Quintessence, Orphée et Eurydice. Sous le ciel noir de Nyx, déesse à la chevelure de ténèbres, mère des étoiles, l'araignée sur la toile, je contemple ces filles étincelantes, de paresse, assis sur la verdure de la terre, aucun temple pour la reine de la nuit, comme pour le chaos des premiers âges. La somme des mots vient au sage, qui fait des croyances anciennes ces adages. Errance, je cherche ma bohémienne, ma danseuse aux yeux verts, ma dryade, mon aventure. Quand viendra le jour, pourrai-je la voir, elle qui brille si loin de moi, seule et dans le noir, pourvu que son amour me revienne. Je l'imagine encore, divine, ô mon trésor, cachée dans le cœur d'un enfant piégé par ses peurs et ses folies. Suis-je une erreur, ô ma chérie? Frisson de beauté, naître dans la Voie lactée, tension et révélation. Hélios passe dans le ciel de l'aurore, étincelant, celui que nous ne pouvons regarder, mais que nous pouvons sentir. Il chasse Phobos sur son char d'or. Il paraît que nous tournons autour de lui. Je sais que nous venons de la nuit. Alors éclaire-nous, toi qui lui. Triomphe de Nyx, mère d'Adicie et d'Ibris. Ténèbres de l'inhibition, ténèbres de l'érèbe, les vertèbres de la plèbe. Nyx et pulsion, Hélios et pulsation. Leur danse fait chavirer des mondes, démence et monstres immondes. Une fois Phobos vaincu, pose ton glaive sur la roche, tes mains dans les poches. Il se peut que je rêve d'une torche pour éclairer les imbéciles qui ne voient que l'obscurité, les péchés et les vices, Adicie et Ibris. Je veux fuir vos luttes divines, retrouver mon Eurydice aux cheveux de blé, vie clandestine à l'abri d'une hutte. Je l'imagine encore, divine, ô mon trésor, cachée dans le cœur d'un enfant piégé par ses peurs et ses folies. Suis-je une erreur, ô ma chérie? Pour me punir de ma fuite, une nuit, Nyx déposa sur le sol un serpent venimeux qui cherchait ma bien-aimée pour se glisser dans ses cheveux. Il lui chuta à l'oreille: Oublie le poète qui sans cesse te cherche. Oublie le poète, il n'est rien. Tu es si belle, Eurydice. Rejoins le précipice. Et la jolie dryade, sous l'emprise du serpent, alla se pendre au firmament, me quittant pour toujours, pour toute nuit, me laissant seul et affranchi. La morsure venimeuse emporte son âme mielleuse, dorée et nacrée, si belle et ensoleillée, comme un doux printemps. Sur la rive des temps, Eurydice s'en va sur les eaux sombres du Styx. Mes mots se traînent sur ta trace, comme le fluide vital, comme une pensée humide qui se me tiraille. Terrible est ce glas, et cette tempête sur mon âme. Je ressens sa disparition. Nyx me ment de ses illusions. Gaïa est la prison de son essence pétrifiée, dans la maison du maître à la cunée. Je vais de ce pas vers l'Érèbe, triompher d'Hadès, ou bien le supplier de me rendre mon aimé. Trop tôt tu me l'as enlevé, elle et ses tendres baisers. Sans son amour, il n'y a nul jour. La victoire de Nyx, la nuit totale, sont ma tristesse émérale. Hélios, de pitié, me voit dans ma peine. Il me fait don de la lyre miraculeuse, à la mélodie qui emporte toute haine. La lyre des mots chauds, la lyre des chants et des poèmes. Je donne une pièce d'argent à Charon. Pardon, mon aimé, j'arrive, tiens bon. La barque infernale s'avance sur le Styx, dans, dans les souterrains où vont les âmes, où sont jugés les bons et les damnés. Sous les arcs, je vois la lumière d'Eurydice au loin. Même dans les limbes, elle danse, trop loin de mes yeux, comme une étoile qui scintille. Sous le voile qui irradie, palpite mon cœur mortel. Terrible affliction sur le chemin éternel, des larmes et du fiel, sous terre et loin du ciel. S'avancent les regrets et les peines, la mélancolie sourde de l'acédie se brise dans la folie. Je voyage par hypnose dans les fosses de Thanatos. Je l'imagine encore, divine, ô mon trésor, cachée dans le cœur d'un enfant piégé par ses peurs et ses folies. Suis-je une erreur, ô ma chérie? Fidéros à la peau douce comme la pêche, au parfum entêtant, comme un refrain qui vient et qui ne quitte pas mon esprit, qui psalmodie. J'arrive devant le trône du maître invisible, yeux de chat brillant dans la fumée grise, ovale de charbon dans les flammes. Sa voix lugubre susurre: Qu'as-tu à me donner, poète raté, pour mériter le droit de délivrer celle que tu dis aimer? Mes doigts se glissent sur la lyre de la poésie. Toi, empereur des précipices et de la lyre, maître de l'empire, où est prisonnière ma chérie, ne la laisse pas chez les damnés. Je te laisserai mon âme et mes mots en échange de sa liberté. Le maître invisible, au regard flamboyant, me fixe de ses prunelles ardentes. Je serai ton ombre jusqu'à la fin. Tu connaîtras ma fin.
Tu te perdras sur le chemin. Mais j'accepte ta requête, à la seule condition toutefois que sur le chemin du retour, tu ne te retournes vers ton amour. Elle tendra la main vers toi, mais tu ne l'entendras pas. Tu ne pourras la toucher. Tu devras marcher jusqu'à la clarté, sans oublier que te retourner vers ta déesse romprait ta promesse. Résonnent les mots du maître du noyau de vie, que rejoignent les vertueux comme les impies. Eurydice, derrière moi, dont je n'entends pas les pas, le long des couloirs sinueux de la caverne des aveux. Au loin se dessine la délivrance d'Hélios, la lumière au bout du royaume des os. Parviendrai-je à la sortie? Nous y sommes bientôt, mon amour, fis-je à Madriade. Je me retourne pour lui sourire, la réconforter. Dernière tirade, désespoir. La voilà absorbée par le pouvoir de l'Érèbe. Cette histoire si célèbre me donne la fièvre et le chagrin, le ciboire des mots où le héros a échoué dans sa quête. La mort triomphe des pauvres poètes, de leurs muses et de leurs espoirs. Tout finit dans les ténèbres, le néant et le grand noir. Écho et réminiscence d'un passé lointain, où je chantais ce refrain, devenu sinistre et si triste par ta perte, Eurydice aux prunelles vertes. Elle tendra la main vers toi, mais tu ne l'entendras pas. Tu ne pourras la toucher. Tu devras marcher jusqu'à la clarté, sans oublier que te retourner vers ta déesse romprait ta promesse.